Мухаджирликге кетген адамланы джоллары бла биз учуп Сириягъа чыкъдыкъ. Талай замандан самолётну къанатыны тюбюнде тенгиз, шахарла, суула къала баралла. Барлыкъ джерибиз Дамаск шахар болса да, бизни самолёт Алеппо шахарны аэропортуна тюшдю. Сирияны миллети бла танышханыбыз былайда башланады. Ариу архитектурасы болгъан аэропортну вокзалыны къабыргъасында сурат кесине тартады. Сирияны джеринде биринчи кадрыбыз мындан башланды. Алеппо шахар дунияны эски шахарларыны бириди. Эски заманны къаласы бла танышыргъа барабыз. Ичине кирип айланыр заман джокъду. Къарачай бериуню журналистлери бери мухаджирликге келип, Сирияда орналгъан ахлуларыбызны джашауларындан хапар айтсакъ деп келгенбиз. Къалагъа кирген джер бла танышып, тёгерегинде баргъан джол бла барабыз. Энди джолубуз Дамаск шахаргъады. 500 чакълы километр джерни ётюп, кече къонакъ юйде тохтайбыз. Сирияда окъугъан тебулан Мурат джолубузда тылмачлыкъ этеди. Къонакъ юйню иеси сейирлик халда тютюн тартып тюбейди. Тамбла джазыучу Бапиналаны Шукурну излерикбиз. Ол бизни республиканы халкъ джазыучусу Къагъийланы Назифатны «Джюз къайгъым, джюз джарсыуум» деген романын кёчюргенин билебиз. Келгенлей огъуна телефон ачып, экинчи кюн сагъат ингир 5 бола тюберге келишебиз. Бизни съёмка этген группа эртден бла кафеде Сирияны миллет ашарыгъы бла танышды. Биз билмеген ашарыкъны ашагъан тынч болмаса да, кереклибизни алабыз. Былайда адамла бизни Россиядан келгенибизни билгенлеринде артыкъ джылы тюбейдиле. Сагъат ингир 5-ге дери заман болгъаны себепли, биз Дамаск шахарны сейирлик джерлерин кёрюрге, алыргъа излейбиз. Биринчи келген адамгъа шахар бир уллу базарча кёрюнеди. Къайры къарасанг да, сатыу, алыу тюкенле. Ала хар бири бир тюрлю ариу джасалгъандыла. Миллетни джашагъаны сатыу-алыу бла болгъаны себепли, биринчи тюкенлерине кирип, аланы миллет кийимлери къаллай болгъанын кёргюзтюрге излейбиз. Бу не зат болгъанын Аллах биледи, тиширыуланы бетлерине джабалла, огъесе башларына киелле. Алай болса да, бек ариу затды. А ма быланы былайда тиширыула, ма былай чепкенле киелле. Башларына да джаулукъла, бетлерин да джабалла бир-бирлери, бир-бирлери ачыкъда айланалла. Талай джюз джылланы алгъа салыннган Дамаск къала энди музейди. Аны бир джерлерини башы джабылып, базар къуралгъанды. Мен сувенирле сатхан Ахмат бла танышама. Ол бир аз сатыу этсем излейди. Бизни къайдан болгъаныбызны билгенинде артыкъ къууанады. Ма бу халда Ахматны орнуна туруп, бир азны тюкенчи болама. Терк огъуна тёгерегибизге адамла джыйылалла. Ахмат ма былайда мени кесини шиндигине олтуртханды да, мен да олтуруп, Ахматны орнунда тюкенде къалай сатыу этгенин, мен да алай сатыу этерге кюреше турама. Сирия шахарда, Шам къалада бу сагъатда биз. دز بدنيا، دز بدنيا، دز بدنيا، دز. Эски къаланы къаллай ташладан салыннганына сейирсинебиз. Ма биз бусагъатда кёре тургъан бу Шам къалады. Шам къала, биз ангылагъаннга кёре, бусагъатда энтда бир талай затын сорлукъбуз. Бурун бу къаланы ичинде джашагъан этгенле. А энди ол музейча бусагъатда экспонатды, миллет былайгъа экскурсиягъа келелле. Биз да бюгюн мундабыз. иш этиб, бир кюнюбюзню бу затха бёлген этгенбиз, юсюнден хапар айтыр ючюн дегенни айтыб. Алайды да, бусагъатда Шам къаланы бир къыйырындабыз. Муну тюбю, ары къарасанг, теренди. Бурун зиндан болгъан, не болгъанды, аны биз билмейбиз бусагъатда. Алай болса да, бир-бир джерлери башы джабылыб, алайын базарла этиб, ичинде тюкенлери, немелери алай сатыу этиб туралла адамла. Былайча айтсакъ, буруннгу къалаларын бюгюн джашаугъа джарашдырыб, Сирияда алай джашайдыла. Не зат сейирди десенг, ма быллай налланы тюбюне салыб туралла. Ма кёребиз, былайда да барды нал. Ма былайда да барды нал. Орталарын насыпха деб салгъалла, не ючюн деб салгъалла, биз аны билмейбиз. Алай а ма быллай джерлери да барды. Ташланы бери-бери чыгъарыб салыннган джерлери да барды.